bájale. Tranquilo. Sí, pierde tensión y ya no. Ya, atrás. Deja lo derecho, güey. Ahí de lo que acabo, tiene que sube. Tiene que subir, papito, tiene que subir. Recoge y de arriba. Recoge y de arriba. Venga. Ahora corre, recoge primero. Jala de arriba y tírale en la primera. Otra vez. ¿Ya la vimos? Ah, está bien. Coge y corre allá. Baja esta caña, güey, la que va a empezar en esta. Ya ahí. Hasta allá, güey. Bien remolcado. Parece que sí. Coge. Jala. Sí, es algo. Sí, es algo. Sí, Está remolcado. Pelealo. Tranquilo. Tranquilo. Nomás se puede. No manches, viene el egipcio. Sí, güey. No cuando le soltaste. Está bien. Viene. Bueno, no se vea. Ahí viene. Ahora se compuesta. A ver. Ahí viene. Venga, Chema, levántalo, te voy a ayudar. Jálale y tírale. Dale, no pares, no pares. Gírate. Ahí déjalo. No pares, tú jala, yo te voy a ayudar ahorita. No pares, tú jala, te voy a ayudar ahorita. Está bien para el ceviche. Ahí está. A ver, síguela grabando. Síguela grabando. Una rubia, güey. Una rubia. No es una rubia, güey. Una rubia. No, verga, se la tragó, güey. Grábala, güey, no mames. Para el caldo. Fírmalo. Sí.